Սիրելի բարեպաշտ հայորդիք, գոհաբանական օրն է այսօր Ամերիկայի ողջ տարածքին։ Երեւի ամենէն սիրուած եւ ամենէն յարգուած եւ ամենէն սպասուած տօնն է Ամերիկայի քաղաքացիութեան կեանքի մէջ։ Գոհաբանական օրը կամ տօնը ինձ համար անձնապէս եւ տարակոյս չունինք, բոլորի համար քրիստոնէական նշանակութիւն ունի, որովհետեւ այս օր անհատը, ընտանիքներ եւ ընկերութիւններ եւ ողջ ամերիկաբնակ ժողովուրդը գոհաբանական աղօթք կը մատուցէ, կը վերառաքէ առ Աստուած, մեզի տրուած բոլոր տեսակի պարգեւներու եւ նուէրներու համար։ Ինչ հրաշալի խորհուրդ կայ այս մաղթանքի եւ աղօթքի մէջ։ Երախտագէտ սրտի զգացումներով մեր աղօթքը բարձրացնելու առ Աստուած տրուածի նկատմամբ, կեանքը եւ բոլոր այն նուէրները, որ տրուած են մեր հաճոյքի համար, վայելքի համար։ Եւ պատկերացուցէք, եթէ մարդը իր մէջ չունենայ այս երախտագիտական զգացումը Աստուծոյ նկատմամբ, եւ այդ զգացումը մենք չունենանք մեր ծնողներու, մեր բարեկամներու եւ մէկս միւսին նկատմամբ, աշխարհը կը դառնայ վայրենի աշխարհ մը։ Մարդիկ, եթէ կորսնցնեն իրար նկատմամբ յարգանքի, սիրոյ եւ երախտագիտութեան զգացումը, այդ ժամանակ ընդհանրապէս խաղաղութիւնը կը կորչի աշխարհի երեսէն։ Այդպէս է, որ ժողովուրդներու անդորր եւ խաղաղութիւնը կը կորսուի, պարզապէս որովհետեւ մարդիկ իրենց մէջ կը կորսնցնեն Աստուծոյ ներկայութիւնը, երախտագիտական զգացումը իրար նկատմամբ, պետութեան նկատմամբ, Աստուծոյ նկատմամբ։ Եկէք, սիրելի բարեպաշտ հայորդիք, ոչ միայն մենք անձնապէս մեր անհատական կեանքի մէջ, մեր ընտանեկան կեանքի մէջ, մեր հաւաքական կեանքի մէջ գոհաբանական զգացում եւ աղօթք կը վերառաքենք առ Աստուած, բայց փորձենք նաեւ մեր դիմացինի կեանքը այլակերպել, պայծառակերպել նոյն զգացումով, այս դարձնելով նաեւ փոխանցիկ զգացողութիւն մը։ Գոհաբանական օրուան տօնի կապակցութեամբ մենք աղօթք կը բարձրացնենք առ Աստուած Ամերիկայի այս հրաշալի երկրի խաղաղութեան եւ անսասանութեան համար։ Մենք աղօթք կը բարձրացնենք մեր մայր երկրի համար, աղօթք կը բարձրացնենք մեր ընտանիքներու համար, մեր կեանքի համար, որպէսզի այս բոլոր վայելքներով մենք կարողանանք նաեւ արժեւորել մեզի տրուած կեանքը եւ մեր մէջ նաեւ գտնել Աստուծոյ ներկայութիւնը, հաւատքի կեանքով նաեւ մեր հոգեւոր ճանապարհութիւնը շարունակելու եւ տեսնելու, թէ ինչ ձեւով մեր կեանքով, մեր նաեւ առօրեայ բարի գործերով կրնանք դառնալ գործակիցներ Աստուծոյ։ Փաստօրէն, գոհաբանական օրը եւ այս հրաշալի տօնը կ'իմաստաւորուի, երբ մարդը, երբ քրիստոնեան կը դառնայ գործակից Աստուծոյ ստեղծագործութեան։ Այս խորհուրդով իմաստաւորենք գոհաբանական օրուան այս տօնը։ Աստուած օրհնէ ձեզ բոլորդ։ Ամէն։